We dey say corona gree go, corona gree go. How e go go? When e be say you no fit change. Me and you, we still dey do wetin we dey do. You go say wetin be that wey we dey do wey no change? Because say some don turn prayer warrior now. Some don come out dey preach because say koro dey. Everybody now don turn holy overnight because say koro dey around. Say dem lock everybody put inside house. Fear don make many people now don turn holy than thou. Even devil himself dey say, "Ah, all this my customer, how far na, how market?" Everybody don change. Even God know say if he come now, he go pack many people. Heaven go full. But me no see am say na so God go take come. Because if he come, let me say he just pity for us. May for carry us. Because all of us now don form holy overnight. But the place wey e be say if God come now, he go still catch us. E go still be say hell go full. Na forgiveness. We dey pray, corona gree go, we don pray, we don fast, we don do. But e get who you still hate. Bible don talk am say if you dey bring offering come for the house of God, e get who you with am dey quarrel. You with your brother and your sister no dey in good terms. He say make you drop am. Just first go settle. Go settle first with that person before you go come keep that offering, before you go accept am. So no think say dem dey bribe God. Lie lie, dem no dey bribe God. If you know say this time now na time of reconciliation, you know say e get, think back who you with am dey quarrel, who you no dey in good terms with, na your husband, na your friend, na your sister, na your mother, na your father, na your brother, who, your pikin, who be that person, your neighbor. Think who you with am no dey in good terms. Take phone now, call the person. Sorry o, no form big say this is, make God for hear our prayer, make this thing comot. Because e don talk am, if you no dey in good terms with person, no bring offering, no be only money, prayer na still offering. As you wan pray, first make sure say you don forgive that person. Make sure say you don forgive that person. Na your girlfriend, na your boyfriend, make sure say you don forgive am. E break your heart, e break your soul. Make sure say you don forgive am. If you check am, pepper dem, pepper dem, everybody wan do pepper dem, pepper dem. Okay, now you don dey pepper everybody. You wan do make you pepper dem, you wan do make you pepper dem. Everybody na you dey pepper. My dear, more na try. Even me, I don dey think now. Who be that person wey me with am dey quarrel wey I no remember again? Who be the person wey I feel, I know say e do me something wey pain me well well, e reach heart? You need to call the person and say sorry. Even if you go say, na the person do me bad. And then na the person do you bad. The person no say sorry, and you na no dey greet the person. You sef na bad person. Greet am, make e be say no answer you. Call am for phone, make e be say e no pick. No be the one you go just flash am, you go say you don call am. God dey see you, dey watch you from 3D, see you live and direct. So no pretend say I don pick phone, call am. Try call the person, call am, call am, send am text message. E block you, you know say e block you. You know say you don do am. You tell God say, see, I don play my own part, and from my heart na I play this part. God dey see am. So na the thing wey we need to do before we turn prayer warrior, dey pray for to comot. Spiritual battle need all these practices because na im God talk. He say the greatest commandment, Jesus talk am. He say na im cover the 10 commandments. Love God and love your neighbor. Who you love, you no go gossip am. Who you love, you no go take im husband. Who you love, you no go steal from am. Who you love, you no go kill am. Who you love, you no go be racist to am. Who you love, many things. You no go jealous am. So na wetin I bring come. Say as we dey pray, dey kabash, koro go, koro go, koro go, dey preach say koro must go. You don see am for vision say koro go go. You don do this one, koro go go. Still dey talk about this love. The world don full with hatred. Hatred full. Now, pepper dem come be the main thing. Who hear am? The music dem play na pepper dem, e go sweet am. If not be hatred, who you want pepper? If not be hatred. So make we just dey real. If not, the prayer no dey pass our ceiling. If not, God no even know whether person dey pray. Make we try settle, bring love into the world. Make we love one another. Show that love. Husband and wife go dey house, dem no dey talk. Brother and sister go dey house, dem no dey talk. Friends go dey the same. The ones wey even dey talk sef, dem go dey pretend no be from their heart. Me, I dey vex too o. I still get who e be say e offend me. But as for now, now I dey talk am, I don calculate. My mind now dey very free o. Unless say na the person wan still take am say we still dey quarrel. For me, e don really free because I no fit leave the one wey I dey think, come dey think that one. Come dey think somebody. Dey think who I wan pepper. Dey think who did it. No, no be only pepper. Na onions. Na onions dem na im go come out now. If we no take time, na cry people go start to dey cry. No be this one all of us dey fear. Fear. Say pepper dem. Share am give everybody. Make dem know say as dem dey pray, dey turn prayer warrior, dey do everything. Make dem first show love. Show love. Those ones wey dey buy all the food, dey pack put for inside house. Your neighbor dey wey dey hungry, give. E get wetin you know wey your neighbor, your mate no know. Tell dem. Say we no dey see each other, we no dey go each other house, no mean say we no go ask of each other. Call phone. How you dey o? I hope una dey okay. Like that. The love dey flow. You know say e get person wey you wey offend person, because now e be like say I dey talk of person wey dem offend, make e beg. No be say beg, make e settle. Say how you dey? Say fine. Make we try forget everything wey don happen. We be one. This life, person no dey know finish. Me still get who I offend. You go settle am. The one wey offend person, wey you know say na you offend person, you dey feel too big. How I wan take beg am? How I wan take call the person? This one na just example. Koro, koro na come now, the world, everybody don dey shake kpa, kpa, kpa. We no know the one wey fit come again. We pray make anyone no come again. Na God. Maybe that one now, people wey dey Europe now say, as we dey house, we get light. Maybe that one now go just be blackout. No be this one wey be say na Koti even dey tell person say enter house. You come out like this the whole day, the whole week, dark. No be person go tell you say, hey, don red. Make we try, make we put this one into consideration. Make we know say love conquereth all things. Love. We dey talk say China na im bring am come. China dey do this one. China dey. Hey, no be so. No be so. You dey say China too bad. Na wetin wan happen, na im happen so. Make una leave China people. Na wetin wan happen, na im happen so. No be una create this world. No be China create am. Wey be say China go do something, e go affect the whole world. Make una use una brain think. Na the things wey we use our hand, we wey dey inside. Dem say visitor no dey come spoil house. Na people wey dey house na im dey spoil am give visitor. So na we dey this world, na we spoil am. Na we use our hand spoil am. So the koro no just find us come. Na we do wetin koro take enter inside this world. So na we, one person no fit just come scatter am. China person now come do for China, na e come affect the whole world. God get sense. Na wetin all of us dey do. The hatred too much. Make we take am easy. Social media no be for advertise hatred. Make we reduce am. Show love, preach love, talk love, act love, slay love. Na im. Na so e reach me for mouth o. So if you get anything wey you wan talk about am, or things wey you wan add, write am for the comment section. God bless all of us as we forgive one another and live in love. Thank you. God bless you. Bye.